Birthday ni Summer today. Ay, yeah, birthday niya ngayon. Ayan si Buddy. Yan si Summer. Yan si Unanay. Yan si Tisoy. Shh! Ay, yan si Tisay pala. Si Tisoy. Unanay! Unanay, what are you doing? Unanay. Bubbles, ano nangyari sa hat mo, Bubbles? Yan si Bubbles. Itag mo dyan ka lang. Dali. Aw mo ti ko na balot. Aw mo ti the lighter mo. Di torch. Si Sindan. Nagkakanda. Laglagan na yun. Hindi sila well behave. Pasensya na, guys. Summer, birthday mo today. 3 years old ka na. Anong nangyari? Summer, blow the cake na. Hindi kita bibigyan ng cake. Yung cake na. Oh. Blow na.